IFM News. Lokal. Idol Lawrence, come in. Yes, Idol Bernard, inaraka dagiti naruway a bisita kang runaan na kadagiti delegado iti palarong pambansa 2025 iti Dakkelamol iti iliti San Nicolas iti Malem Kalman. Nupay saan pay ang nakalukat iti Dakkelamol iti syudad Dilawag ket ditoy paylaeng tinagpasyaran dagiti turista ken tapni di kasta ket agpalami isda. Ditoy ang nagturong da kadagiti panganan ken pagatangan ti gamit dakas bilang atleta ken tapni di kasta ket agrelax. Malaksid iti Dakkelamol iti iliti San Nicolas ket ditoy ang nagturong da iti Tienda Tirabii iti Lawag City Government kang runan na ijay tiendahan iti syudad Tilawag ket ditoy anangan dagiti delegado kadagiti agkakaima sa taron iti lawlaw ti tiendaan. Maragsakan met dagiti vendors iti tiendahan iti syudad Tilawag iti pananglako da kadagiti mapan gumatang ket ditoy akunada nga adu ti malakwan da ita palarong pambansa 2025 ken imas na pa iti agluto kadagiti Ilocano foods kaskuman iti empanada ken Mickey. Apo, nagimason. Yes. So, aduma digiti mang ramraman at they are from the south, right? Yes. Dapat digiti taga Mindanao nga nakita kidi kalman nasagang ko ditangay mall iti San Nicolas sa Ilocos Norte. Hindi na pa tiendaan Idol Bernard ket jak mawawatan mo't dagitay pagsasaunan. Mawatam nga rod met kita taga Sultan ko darat da kadaan. Bisaya. Wala kita tila makaawat ka da kami. Digid da kami nga multilingual. Ayan at anang nga rod. Da kami mo tinapagasatan din kadado nga lengguwahe. Ayan, o di ba? Yes. No Jose Rizal ket 21 language iti kaya na. Ket ditoy ganan tino mo toy biyang ket kayak lang til mga 5 siguro yan. Okay, go ahead Idol Lawrence. Okay, data iti damag na adaw manipod iti San Nicolas ken iti syudad Tilawag. Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.